Azul lmerḥba fell-akent fell-awen, aseggas ameggaz, aseggas ad d-yawin lehna, talwit, akken tebɣu tella teswat, nekkni ad nili akken ad tt-nqabel. Neẓra taswat tjerreḥ aṭas, taswat ass-agi ɣef tessawal-d i tmuɣli nniḍen, maca nekkni ilaq ad nesfuggel Yennayer, ilaq ad nemmeslay ɣef umezruy, ilaq ad d-nini d acu yellan, ilaq ad nmuqel ɣer zdat, ur nqebbel ara anwa ɣ-yerren timedlin. S lferḥ d ameqqran ass-agi, am yal tikkelt, Mass Ǧamal Laṣeb Ben Saɛid i d-ireǧǧen ɣur-neɣ, akken ad nemmeslay ɣef umezruy, akken ad d-nini aql-aɣ da, nesɛa amezruy, ilaq ad nzux, ilaq annect-agi ad t-id-nnawel d tamacahut, akken ad nebded, ma neẓra acu yellan iḍelli, ad nẓer s anda i nteddu. Tanemmirt a Ḥemmu, tanemmirt ɣef tinnubga-agi, tanemmirt ɣef tegnit-agi i d aɣ-tefkiḍ, akken d-tenniḍ, i wakken ad d-nferreɣ cwiṭ n wayen yellan deg wul. Ul yeččur. Tikwal ul yeččur, imi yekkaw, maca ass-agi imi ilaq ad d-imeslay yiles-nneɣ, ilaq ad iserreḥ. Ilaq, ilaq. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i s kra n wigad i aɣ-d-yettwalin akka tura, anda ma yella umaziɣ, ad as-nini Yennayer aseɛdi amerbuḥ, ncallah. Yennayer? Aseɛdi amerbuḥ. Yennayer? Amek Yennayer? Yennayer d amezruy? Yennayer, muqel kan Yennayer, axaṭer aṭas n lɣaci ur neẓri ara belli yesɛa kra n yinumak nniḍen, mačči akk ass kan i ten-id-nbedder. Yennayer d ayen yenna yur. Yennayer d ayen yenna yigenni. C'est le, amek ad nini, c'est le verbe du ciel. D ayen yenna yur, d ayen yenna igenni, d ayen yenna, d ayen nnant twenziwin. C'est la timenna, le destin n twenza. Llan kra qqaren nnar, nnar, icenwiyen. Nnayer, nnayer, maɛlic. Akken yebɣu mxallafent tunṭiqin, seg Icenwiyen ar Imẓabiyen, ar Itergiyen, ɣer Leqbayel, d Icelḥiyen, d wiyaḍ akk merra, anamek-is yiwen, aẓar-is yiwen. D N yella, Y akked R. Mbeɛd nṭeq-it-id Yennayer, neɣ ssiɛwej-it akken d ak-yehwa. Tamsalt n weɣdebbu, aɣdebbu-agi d l'accent. Tamsalt n weɣdebbu, wanag aẓar, aẓar ad yili d yiwen-is. Ma d iferrawen, refd ay aḍu ɣef yiman-ik. Ma d aẓar yeqqim. Llan kra aseqsi, win yettuɣalen ayɣer i xtaren Imaziɣen 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa? Tagi n 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa, tamezwarut, mačči d Imaziɣen i yextaren yakk, c'était une proposition d Neggadi, Neggadi-agi, Ɛmer Neggadi, d yiwen ucawi, balak taswiɛt-nni ad yili ḥala netta i yellan d acawi, ikcem-d akkagi di l'Académie berbère. Wiyaḍ akk d Leqbayel. Netta yella d acawi, daɣen bac ad tiliḍ di tallit yecban tinna, d acawi, tkecmeḍ di l'Académie berbère, ilaq ad yili, amek ad ak-d-iniɣ, uswir ɛlay. Aswir n Neggadi ɛlay aṭas, aṭas. Di teswiɛt-nni, fkan-as azal meqqren wayt l'Académie berbère n wass-nni. Ula d netta d amnadi, inuda aṭas akka deg umezruy, yufa-d d akken iwitay, les calendriers, ilaq ttcuddun akka ɣer tallit icebḥen, s aneḍruy ay yilin yesɛa azal meqqer, yextar alluy n Cacnaq yuɣal d aferɛun. Ameɛna, muqel, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa a Ḥemmu. Yessefreḥ-iyi mliḥ, mliḥ yiwen wawal yenna-t-id Ɛebderreḥman Xlifa. D amussnaw n umezruy, Ɛebderreḥman Xlifa. Nekkni neqqar aferɛun amezwaru d Cacnaq. Aferɛun amezwaru amaziɣ d Cacnaq. Netta di tidet, aferɛun amezwaru amaziɣ d aferɛun amezwaru kan. Axaṭer yakk iferɛunen d imaziɣen. Anzeg akka i d-tekka talast-agi yellan gar timmuzɣa akked Maṣer. Maṣer, s timmad-is, ameslay-agi n Maṣer, Mazeɣ, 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 c'est la même prononciation. D amaziɣ i d amaṣri, i d amazɣi, i d amasɣi, mazɣi, c'est le même terme qui a donné en français Mazarine, Mazarin, qui a donné, je sais pas, akken i d-nenna aẓar, d mmi-s n Ra, Mizɣa, Tamazɣa. Voilà. Daɣen Nnil, Nnil d ilelli, akka i d-teqqareḍ. Ma ismawen di Maṣer, ma nmuqel di Maṣer kan, nmuqel aṭas n yismawen i d-icudden, d-yegmen si Tmazɣa. Mmi-s n Ra, d Maṣer, Maṣer yakk. Ddem-itt-id si Aswan, swan, tamurt n waman, alamma d Siwa, kif kif, daɣen d tamurt n lebyur, alamma Lqahira s timmad-is d imrabḍen n tmurt-nneɣ i tt-yebnan. Ɛawden-as lebni acḥal n tikkelt, mačči yiwwas i tt-bnan, ɛawden-as lebni acḥal n tikkelt. Nnil, d acu lmeɛna-s Nnil? Nnil, d azegzaw, d'ailleurs ar ass-agi yemma teqqar-ak d azegzaw am Nnil. Ad neddem ihramen, d iɣramen, d lebni ameqqran, ad neddem ismawen-nsen, les pharaons, ma akini Nefertiti. Akini Nefertiti, muqel kan yeɛni anda tɛeqleḍ d akini d lḥaǧa d iqerben mliḥ mliḥ. Nefertiti yeggra-d seg-s le buste-ines. Yiwen usebdad akkagi ideg yella uqerru-s, nnan-ak tameṭṭut yellan s thuski tameqqrant mliḥ mliḥ, tecbeḥ aṭas. Nefertiti, asmi ufan asebdad-ines, le buste n Nefertiti, ufan-tt belli tgerrez, xedmen-as les couleurs cebḥit, une belle statue, un très beau buste, l'un des plus beaux, la civilisation-agi iferɛunen, meɛna txuṣṣ-itt yiwet lḥaǧa, ur tesɛi ara tiṭ. Ffren-as tiṭ-is. Iwacu? Axaṭer isem-is Nefertiti. Yezmer lḥal tetteffer tiṭ-is, neɣ acu, lameɛna mi ara nḥekker s wudem nniḍen, s wudem ussnan, ad nmuqel s ismawen n yiferɛunen, d acu d lmeɛna? Yiwen akinin isem-is Hatepsut. Hatepsut. D rrbiɛ, d tafsut. Ma taruḍ dɣa s taɛrabt, ur tezmireḍ akk ad tɛeqleḍ. Hatepsut. Hatepsuta. Ur tettɛeqaleḍ ara yakk. Mais ma yella teẓriḍ belli ha-nni yettuɣal d ta, ma teẓriḍ belli p yettuɣal d fa, ad tfaqeḍ belli isem-is tafsut. Ad nuɣal ar Ɛmer Neggadi tura i t-id-teddreḍ. Ɛmer Neggadi. Ad s-nerr tajmilt, Ɛmer Neggadi yewweḍ leɛfu Rebbi di 2008, inṭel di Marwana, nɛedda umayna neẓra-d aẓekka-ines, d yiwen fell-as yeɛfu Rebbi, d amusnaw i yennuɣen ɣef tmaziɣt. Aṭas daɣen i yebɣa akken tamaziɣt ad terṣu deg Icawiyen, newwi-d awal am yal tikkelt ɣef fell-as. Kemmleɣ awal, llan kra k-qqaren, nwala, llan kra am yal fi ma d-yaweḍ yennayer yettili-d wawal, qqaren-ak ayɣer ur xfaren ara ass-nni n Ṭariq n At Zeyyad mi yekcem Landalus, ayɣer ur xfaren ara taswat-nni. Llan kra k-qqaren ayɣer ur xfaren ara asmi i d-kecmen inselmen ɣer dagi, ɣer Tefriqt Ugafa akken ad bdun leḥsab Imaziɣen, atan wawal ɣur-k. Yextar alluy n Cacnaq f lɛerc-agi n Ferɛun, imi wagi d ayen i s nezmer ad nzux, d ayen daɣ icudden ɣer tɣerma tameqqrant aṭas di ddunit, axaṭer ulac wi izemren ad d-yini belli nettekka deg-s siwa ma yella d yiwen seg-neɣ. Wiyaḍ akk bɣan ad aɣ-gezmen seg-s. Axaṭer ass-agi, bac akken ad d-tiniḍ belli taɣerma taferɛunit, taɣerma n Maṣer, bac akken ad d-tiniḍ tamaziɣt, iwɛer ciṭṭaḥ, axaṭer d ameslay amaynut, yernu d ameslay ɣef ttnaɣen leǧnas. Ar ass-agi, zemreɣ ad ak-iniɣ imusnawen imeqqranen n Turuft-agi, l'Europe neɣ l'Occident, ad ak-inin belli la civilisation pharaonique, la civilisation égyptienne, elle est extraterrestre, mais elle ne peut pas être nord-africaine. Ils ont pris, ddmen-d double décimètre, ddmen-d la règle akkagi, cerrgen-tt-id si Tferka n Ugafa, kksen-tt akka weḥd-s, rran-tt, bɣan ad tt-awin s aggur, ad tt-awin s anga d asen-ihwa, l'essentiel ur d-qqaren ara belli d tamaziɣt. Yewɛer bac ad t-id-tiniḍ umeslay-agi. Ɛmer Neggadi, s cwiṭ n uɛeqqa-agi amecṭuḥ, ucuddu-agi i icudd awitay ɣer walluy n Cacnaq, axaṭer Cacnaq yettbet belli mačči d amaṣri n din. Ur neqqar ara mačči d, axaṭer imaṣriyen akk d imaziɣen. La génétique n wass-agi la d-teqqar belli imaṣriyen d imaziɣen. Mais Cacnaq, s ucuddu-agi, s wassaɣ-agi i iga gar Taferka n Ugafa yakk d Maṣer, yerẓa cwiṭ talast-nni yettwaddisinin s tragla. Tfehmeḍ? Wagi le grand geste i yexdem Ɛmer Neggadi. Nwala aseggas iɛeddan mi yella usebddi n Cacnaq di Tizi Wezzu, aṭas i iwehmen ɣef temsalt-agi, qqaren-ak anwi Cacnaq-agi, ulac ttbut, nwala aṭas i d-iruḥen ɣer les plateaux n tiliẓriwin yemgaraden di tmurt, nnan-ak annect-agi d lbidɛa. Mbeɛd ad k-id-steqsiɣ ɣef temsalt-agi, mbeɛd lbidɛa-agi. Efk-aɣ-d ass-agi, i wigad ad d-ittwalin, anda Cacnaq, beṣṣaḥ d amaziɣ, yella ttbut di tmurt-agi n Maṣer n tura? Muqel ad ak-iniɣ yiwet lḥaǧa, seg ad tebɣuḍ ttbut umezruy, ad d-tawiḍ Dadda Ɛebdelhadi Ḥirec. Ad d-ternuḍ winnat, nniɣ-ak Dda Ɛebderreḥman Xlifa. Ad ten-id-idker Rebbi s lxir, isɣezf-asen di leɛmer. Iwacu? Axaṭer ixeddim-nsen d ixeddim lqayen, d ixeddim meqqren, d ixeddim yesɛan azal mliḥ, mliḥ i tɣerma-nneɣ, akka s tferka n ugafa. Nitni d imusnawen n umezruy. Ma d nekkini d amnadi kan amecṭuḥ, ttafeɣ-d akkagi muqel. Tabaɛeɣ kan cwiṭ tili tili, ttafeɣ-d cwiṭ n tfukal, akken ad rnuɣ cwiṭ n lebni i tirga-w, ma tfehmeḍ awal. Ihi, nekk di tirga-w, ẓriɣ d acu i d-yenna Frobenius. Frobenius-agi d yiwen Ulalmani, Leo Frobenius d yiwen Ulalmani, ijmeɛ-d timucuha, netta yessufeɣ-d taktabt-is di 1922, en 1922. Bac uɣalent-d ɣer trumit, il a fallu attendre 1998 neɣ ma 99, yerra-tent-id Meqran Feṭṭa ɣer teqbaylit. Meqran Feṭṭa-agi i d-yerran Leo Frobenius si tlalmanit ɣer teqbaylit, ar ass-agi wellah ma ẓriɣ anwa-t, ma ur ẓriɣ la d tameṭṭut la d argaz. Dɣa ad iniɣ i wigad la ɣ-d-yettwalin akkagi, ma yella wi t-yessnen neɣ ma yella wi tt-yessnen, ad aɣ-d-yini anwa-t. Axaṭer ula d wigad ssneɣ akkagi, yeɛni, ḥercen mliḥ di ccɣel-agi, ur ẓrin ara anwa-t. Ixeddim Leo Frobenius, i d-iḥekku timucuha i d-yufa ɣer Leqbayel, abeɛd dɣa di temnaḍt-nni-nneɣ, axaṭer yella yedder deg At Yanni, yedder deg At Bumehdi, iruḥ s inyen n Waɣzen yellan di lǧiha-inna n At Buɣerden, iḥekku-d akk d acu iḥekkun ɣef la cosmogonie n Leqbayel. D acu umi qqaren la cosmogonie? Amek i d-texleq ddunit? Amek tanit tunta ddunit, turga-tt, imir-nni turew-itt-id. Ihi, di teḥkayin-agi i d-iḥekku, yenna-yak tamurt n Leqbayel, d yiwen uferɛun ameqqraḥan i d-iruḥen ɣer tmurt n Leqbayel. Sakin, simi d-yewweḍ, yewwi-d yid-s yiwen udrar annect-ilat, isem-is Taleṭṭaṭ. Mi d-yewweḍ adrar-nni meqqer mliḥ, yedrem ɣef tuyat-is, yeɣli. Yenna-ak, afus ayeffus yefka-d yiwet teqbilt, afus azelmaḍ yefka-d yiwet teqbilt, aḍar ayeffus yefka-d taqbilt, aḍar azelmaḍ yefka-d taqbilt, yiwen uqerru yefka-d taqbilt. Aqerru-nni i d-yefkan taqbilt, yefka-d taqbilt n waggad yettargun, n waggad yessnen, n waggad yettarun, n waggad yettrun, n waggad yessefruyen, n waggad ixeddmen timedyezt. Afus ayeffus yefka-d waggad ixeddmen ṣṣenɛa. Afus azelmaḍ yefka-d waggad yettnaɣen. Aḍar ayeffus, ɣef wayagi ad tafeḍ Leqbayel lḥan, axaṭer yiwen uḍar yedda zelmeḍ, yiwen yedda yeffus, s unamek-nsen daɣen di teqbaylit. Aḍar yeddan yeffus d win iruḥen ad d-yawi, aḍar yeddan zelmeḍ d win iruḥen ad n-yeǧǧ. Armi xemsa teqbilin-nni i ffiɣ semman les Romains, les Coincagenciens, wagad yettarran laṣel-nsen i xemsa teqbilin timezwura. Xemsa teqbilin-agi, yal taqbilt nezmer ad tt-nwali ass-a. Mačči dɣa, amek ad ak-iniɣ, s temnaḍt. Meɛna nwala Leqbayel neɣ amek gan, kul yiwen anda-t, kul yiwen anda d as-yefka zzher-is, neɣ anda d as-tefka twenza-s. Bac ad ak-d-uɣaleɣ sani. Tamsalt-agi n Ferɛun teẓẓaɛ deg-neɣ, tella di tmucuha, dans les contes, dans les mythes, deg umiyit n Leqbayel, tmucuha n lḥekku, abeɛd deg yiwet tmacahut tameqqrant, ass-agi maɛlic ma nehder-d fell-as, ɣas ulamma qqaren-ak interdit di ṣṣbeḥ, ilaq deg wass n ttlata kan, ilaq deg yiḍ, ilaq alamma tezliḍ-as, qqaren-as tamacahut, ihder-d fell-as Léo Frobenius, justement, n Luḥ Ddenya. Ula d isem-is s teqbaylit, megdul ad t-id-tbedreḍ. Aṭas n tmucuha i f i d-ihedder Léo Frobenius, meɛna di tmucuha-agi tiqburin n Leqbayel, ad naf aṭas i yellan n tmucuha cuddent ɣer Ferɛun, cuddent ɣer tmurt n Maṣer, u cuddent dɣa ɣer Cacnaq-agi. Cacnaq. Cacnaq deg umezruy, Cacnaq di Maṣer yella ass-agi, nezmer ad nwali later, win yebɣan ad inadi akken ad yaf? D'abord, Cacnaq yella di la Bible. Atan di tektabt n Linǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ibder-it-id belli d netta i iruḥen, d netta i d aneggaru umi i d-iṣaḥ le trésor, agerruj n Sidna Sliman. Llan kra qqaren-ak yewwi-t-id ɣer tmurt n Leqbayel. Justement, taḥkayt-agi, isem-is, n Luḥ Ddenya, taḥkayt-agi n lbaḍna, nekkini cukkeɣ belli tagi, d agerruj-agi i f tettnadi yakk taɣerma-inna, isem-is n Turuft, teẓriḍ, atnan ar ass-agi mazal ttnadin ɣef le trésor du roi Salomon, tinna c'est autre chose. Mais mbeɛd ad nehder fell-as. Nniɣ-ak ttnadin ɣef le trésor-agi, tella yiwet tmacahut i d-yeqqaren d akken imeḥbas-agi, qqaren-asen imeḥbas n Sidna Sliman, dɣa wagad yessnen idis-inna nneɣ, ẓran belli akkagi dɣa sawalen Igawawen, Agawa, qqaren-as Agawa, neɣ qqaren-as ameḥbus n Sidna Sliman. Nniɣ-ak, llan ruḥen déjà ɣer Falistin di zzman-nni, d winna i ten-id-iḥerren, d Cacnaq i ten-id-iḥerren, yerra-ten-id ssinna, u yefka-yasen-d agerruj-agi n Sidna Sliman i wakken ad ɛassen fell-as. Tamacahut, meɛna tecbeḥ. Win ḥemmleɣ timucuha, abeɛd ma cebḥent. Mačči kan d-nniwel ass-agi dagi deg umezruy, rniɣ-d ɣef wayen d-icudden amezruy n Cacnaq akk amezruy Imaziɣen. Acu ad d-isbeggen nesɛa taɣerma, nesɛa la civilisation. Nekk ad ak-iniɣ, axaṭer aḥemmu ilaq nhedder, nettemsefham. Nekkini, llant kra n ṣṣwaleḥ akka i tent-umneɣ. Ɣriɣ-tent, mais akka i tent-umneɣ. Ma ɛyafeɣ belli isem-is tameṭṭut n Sidna Sliman, isem-is Taphat. Ça n'a pas de sens. Isem-is Tafat. Axaṭer le PH-nni akka i t-id-neṭqeɣ d F. Mi ara yafeɣ Cacnaq, akini sawalen-as Cicenq, sawalen-as Cacnonk, sawalen-as Usnak. Je préfère Usnak. Usnak tella tusnakt. Mačči d amaynut a ɛaqel. C'était un géomètre, c'était un mathématicien. U si zik tamurt-nneɣ d tamurt ideg i d-yennulfa leḥsab. Dagi i d-yennulfa leḥsab, dagi i d-yennulfa, d'ailleurs, même les chiffres-agi actuels, si Bgayet i ffɣen, fayagi deg d-nniɣ tamacahut n Cacnaq, tamacahut n Yennayer, i icudd Ɛmer Neggadi. Icudd-itt ɣer Cacnaq, icudd-itt ɣer Maṣer, ma ad teswaliḍ akka sufella, ad tessineḍ d lḥaǧa tamecṭuḥt, netta mi truḥeḍ ad tessekfleḍ deg-s, akken neqqar, jebdeɣ-d amrar yendeh wedrar. U d ṣṣeḥ yendeh wedrar. Yiwwas qqimeɣ akka deg uxxam, isawel-iyi-d Ḥasan Ḥelwan. Ḥasan Ḥelwan, ad t-id-idker Rebbi s lxir, yenna-k aql-i la ttwaliɣ yiwen usaru d documentaire ɣef Maṣer, yenna-k ur tettamneḍ ara, yenna-k ruḥ kan ɣer Arte ad tesleḍ. Rriɣ-d ula d nekk tilivizyu ar Arte, ufiɣ heddren effectivement ɣef la civilisation égyptienne. F acu i yi-d-isawel? Amek i sen-ssawalen i les pyramides s l'ancien égyptien? Amek? Talṭaṭ. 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 En ancien égyptien, talṭaṭ veut dire pyramide. Ruḥ tura keččini, wet-as ad tekker. Amezruy-agi gedlen-t fell-aneɣ. Ur bɣin ara ad t-nmel i warraw-nneɣ. Ayɣer? Axaṭer yella s wacu ad trefdeḍ yes-s aqerru. Nekkni ilaq daymen, ur ilaq ara ad tzuxxeḍ s wagad iɛeddan zik. Ilaq ad d-tiniḍ belli nekkni zik nella d lewḥuc, ur nefhim, ur nessin, ur neɣri, ur neẓra acemma. Alors que mačči akka i yella lḥal. Atan ad nettwali, nniɣ-ak, s cwiṭ n tmacahut-agi kan, assaɣ-agi, le lien qu'a fait Ɛmer Neggadi, assaɣ-agi i icudd Ɛmer Neggadi yakk d Cacnaq, icudd ar ɣur-s Yennayer, muqel acḥal i d-yessekfel umeslay, u mazal tiyaḍ. Ad d-nesmekti ɣef Fibonacci, faudra tura leḥsab di Bgayet, beṣṣeḥ di Bgayet i yella leḥsab, win yebɣan ad d-yennulfa leḥsab, win yebɣan ad inadi ɣef umezruy-agi, xaṭer tura mi ad d-tadreḍ leḥsab, ad k-qqaren mačči syagi i yebda, maca win yebɣan ad iruḥ, ad inadi, ad d-yaf anda d-yebda leḥsab. Zemreɣ ad k-d-rnuɣ akkagi cwiṭ n wawal ɣef leḥsab-agi, qqaren-as aɣemri. Parce que tiɣemmar, twalaḍ tagi neqqar-as tiɣmert. Alors tiɣmert, yefka-d lɣumari, yefka-d lɣubari, mbaɛd yuɣal d lɣebriṭ, mbaɛd yuɣal akkin ad ak-ḥsab lɣebbar, mbaɛd yefka-d lǧebr, yefka-d l'algèbre. Et à l'origine du mot algèbre, tiɣmert. Asmi i t-ɛerben, ɛerben tiɣmert-agi, yuɣal d zzawiya. Et c'est pour ça i d-nufa, en dernier lieu, nufa-d tamusni i t-dispensée di zzawiyat. Ɣur-k ad tɣileḍ zzawiyat, yiwen zzman, ḥebsent kan di ddin, neɣ d, xaṭi. Llant sɣarayent ula d l'astronomie. Tella une très belle scène deg usaru-nni n Faḍma n Sumer yexdem Belqasem Ḥeǧǧaǧ, anda akkenni yekcem lqebṭan-nni ɣer zzawiya mi tt-sserɣen, yeffeɣ-d avec un astrolabe. Yeqqar, mais que fait un astrolabe ici ? Alors que l'astrologie, enfin l'astronomie, mačči l'astrologie, mais di zzman-nni, ça se ressemblait. C'est comme l'alchimie, la chimie, et ainsi de suite. La science n'était pas encore très, mazal ur tḥudd ara talast gar-as yakk d la magie. Ad k-d-fkeɣ un exemple, taktabt-agi n Ǧamal Ddin Meched, ixdem-itt ɣef le calendrier agraire amaziɣ. Yettmeslay-d ɣef kra n ṣṣwaleḥ llant, yufa-tent-id deg ufniq n jeddi-s, jeddi-s amezwaru, qqaren-as afniq n Lmuhub Uleḥbib. Deg ufniq-agi, yufa-d kra ittafttaren, mi ara ten-teɣreḍ akka, i k-d-icebbu Rebbi belli d ashetref. I k-d-icebbu Rebbi am wakken d tmesxir, llant des phrases qui n'ont pas de sens, cahramec, par exemple. Netta, chaque, s taɛrabt i tent-yura. Lameɛna qqaren-asen c'est des acronymes. Bac akken ad ak-d-fkeɣ amedya, yiwen n zzman akken zik lliɣ sɣarayeɣ physique. Ttḥessiseɣ i warrac qqaren ɛin hafaficin. Ma tesleḍ akka i umeslay-agi ɛin hafaficin, ass-a ur iban d acu i d-yenna. Netta d listiṭaɛa tusawi ferq lkemmun fi ciddat ttiyar. Walaɣ akka tecmumuḥeḍ, iban fondamental i teɣriḍ. Tecfiḍ-as i ɛin hafaficin? Ad nruḥ. Ad d-uɣaleɣ alma d Ǧamal Ddin Lmeched-agi akked ufniq-agi n jeddi-s, ad naf d akkenni ittafttaren-nni i deg yura, ččuren d les formules-agi, nitenti c'est des formules astronomiques. Akini, par exemple, yemma ad ak-tini, qrib ad iḍebbeḍ yiṭij. Ad iḍebbeḍ yekka-d seg uḍad, aḍad n tleṭṭaṭ. Iṭij ad d-ileḥḥu, yal ass anida yeɣli, alamma yewweḍ-d s aḍad-nni n ccahed, aḍad inigi n tleṭṭaṭ, ma twaliḍ si ddafiren di taddart n Buɛednan, imaren ad yuɣal. S tagi, s uḍebbeḍ-agi uḍad, i yettuɣal yiṭij, d win umi qqaren le solstice d'hiver. Ad nruḥ ad d-nuɣal? Ad nruḥ s anda k-yehwa, Ḥmed. Ad nruḥ ad d-nuɣal, ad nagem, ad d-nuɣal akken nkemmel awal. Ɣas akken tella teswat, nekkni ilaq ad nesfuggel, akken d-nenna tazwara, akken tella teswat ad tt-nqabel, ur ilaq ara ad nettu amezruy-nneɣ, akken yella lweqt ad d-nini aql-aɣ nella. Mazal awal dagi ɣef wayen d-icudden Yennayer, Yennayer ameggaz, Yennayer d-yawin lehna d talwit, akken yebɣu tella teswat, nekk ilaq ad nesfuggel, akken tebɣu tella teswat, ilaq ad nqabel taswat, ur ilaq ara ad negzem layas, yal yiwen, akka i tt-id-ǧǧan imezwura, nnan-ak nekkni ad nettqabal, ad neqqar aql-aɣ dagi, ur nezmir ara ad nessenger aẓar-nneɣ, ur ilaq ara ad nettu d acu d-iḍerrun ass-agi, maca ilaq ad nmuqel daɣen s iḍelli, akken ad nẓer s anda i nteddu. Deg uḥric amezwaru, Mass Ǧamal Laṣebbi yuɣal-d s amezruy n Yennayer, newwi-d tamsalt n Cacnaq sya ɣer da, anda tudreḍ daɣen kra imusnawen, Ǧamal Ddin Meched, netta daɣen aṭas i yexdem ɣef tmaziɣt, bla ma nettu daɣen Ɛmar Neggadi, terriḍ-as tajmilt, ḥirec daɣen netta i d-tudreḍ. Ilaq ad nerr tajmilt i Mesɛud Neǧǧaḥi, daɣen d yiwen ucawi nniḍen yemmut yakan, ahaqel ur yewwiḍ ara aseggas, même pas waḥed 5 cchur, 6 cchur ayagi segmi yemmut. Lweqt n unfaf. D anaẓur ameqqran u d amnadi ameqqran, docteur, wellah ma ẓriɣ, waqila en musicologie, ma ur d-yeǧǧi ara Rebbi ad skiddbeɣ, lameɛna yesɛa aṭas n leqdicat ɣef ccɣel-agi. Tudreḍ-d tamsalt-agi, calendrier, sefhem-aɣ-d ass-agi acḥal n calendrier i yellan. Julien, Agraire, efk-aɣ-d ass-agi, xdem-aɣ-d tamsirt. Muqel, ad k-d-iniɣ, muqel. Tamezwarut, akk ass kan nsel yiwen umeslay akini calendrier agraire. Calendrier agraire, bon, c'est bien calendrier agraire. Mais agraire, am akken i bɣan ad aɣ-cudden allen-nneɣ ɣer lqaɛa. Netta nnig lqaɛa yella yigli, l'horizon. Nnig yigli yella yigenni. Bac ad tmuqleḍ s igenni, ilaq ad yili terwiḍ. Bac ad trefdeḍ allen-ik s igenni, ilaq ad yili terwiḍ. Ma yella telhiḍ d ḥala tqaɛet kan, safi telhiḍ d ḥala d uɛebbuḍ. Iwacu d-fkiɣ aseqsi-agi? Axaṭer tura ad nẓer awalen, amseggas n ttawalen, annect-agi teskiddibem, tebɣam ad d-tawim kan amezruy iman-nwen, annect-agi kan icudd ar tfellaḥt, ar tkerza, akken tḥemmel ad d-tinim. Yelha, qqaren, ur icudd ara, ur icudd ara la ɣer Cacnaq, la s anga nniḍen. Awa nwulef ad t-nxeddem. Muqel, taḥkayt n Cacnaq nefra-tt. Nefra-tt. Ad nuɣal ɣer teḥkayt-agi umecras, neɣ amekraz. Akinin wagi d awitay umecras. Yelha d awitay umecras. Igerrez mliḥ mliḥ, axaṭer ḥala amussnaw ara d-yelhun akken ad iẓer melmi mɣin yigiman, melmi teǧǧuǧǧeg tefsut, d ṣṣeḥ. Lameɛna amdan-agi icudd allen-is ḥala ɣer lqaɛa. Imdanen yeččan, ṛwan, rnan lhemm-nsen, refden tiṭ s igli, refden tayeḍ s igenni. Igli d l'horizon, igenni d lḥaǧa nniḍen. Igli i wacu? Mi ara tmuqleḍ s igli, nekni tamurt-nneɣ abeɛda, beɛd di tmurt n Leqbayel. Tamurt-nneɣ tacciwin, ticellaḍin, tacellaḍt deffir tayeḍ, ticcewt deffir tayeḍ, u yal adɣaɣ s yisem-is. Mi ara tettmuquleḍ akka di tudert-iw kan nekkini, greɣ tamawt i ccɣel-agi, axellad ma yilin imusnawen yettmeslayen d warraw-nsen. Nekk di tudert-iw kan, greɣ tamawt d akken iṭij si taddart-iw, deg unebdu iɣelli s azaɣar Iwaḍiyen, di ccetwa iɣelli ɣer Tleṭṭaṭ. Ihi di tudert-iw kan, gar-i d yiman-iw, mebla ma mmeslayeɣ nekk d kra imusnawen imeksawen n taddart-nneɣ, wagi d ayen umi greɣ tamawt s tiṭ-iw. Walaɣ belli deg unebdu iɣelli yiṭij akka, di ccetwa yettaẓ-d ɣer da. Safi, ttfaqeɣ-as melmi i ileḥḥu. Ẓriɣ, ma yella faqeɣ i tagi, safi aql-i repériɣ-d sin n wakuden imeqqranen deg useggas, les deux équinoxes, rebɛa wakuden, les deux équinoxes et les deux solstices. Alors, le solstice d'hiver iɣelli-d di taddart-nneɣ deg yiwet n leblaṣa, ma teqqimeḍ-as ad twaliḍ anda ara yeɣli yiṭij aneggaru yakk, ma ad ijbed yakk, iɣelli-d ɣef ccahed n Tleṭṭaṭ. Ccada, normalement, s wagi. Taleṭṭaṭ d, qqaren-ak d aḍad-agi amecṭuḥ. Ad twehmeḍ tikwal amek i tebna teqbaylit. Ccada n Tleṭṭaṭ. Ccada n Tleṭṭaṭ, c'est pour l'équinoxe d'hiver. Mi ara d-yaweḍ ɣer dinna, dayen, azekka-nni ḥseb ad yuɣal. Qqaren-ak ad iḍebbed. Ihi, ma yella amecras-nni neɣ afellaḥ-nni yerfed allen-is s igli, yella wacu ara d-yelmed ɣef leḥsab n useggas. Ma yella dɣa d usnak, ma yella dɣa d Cacnaq, d usnak, d amusnaw n tusnakt, d amusnaw n leḥsab, atan ad ak-d-imel mačči ḥala rebɛa wakuden-agi iwumi faqeɣ ḥala weḥd-i di tudert-iw. Ad ak-imel akuden nniḍen iwumi ifaq s timmad-is netta, axaṭer netta d usnak, iwumi faqen wagad yellan qbel-is, axaṭer netta yeɣra ɣer-sen, yesla-yasen. Ɣef wayagi i ak-d-neqqar, tamussni n wakud useggas, ad trefdeḍ allen-ik si lqaɛa, u ad yili teɣriḍ cwiṭ, tesliḍ cwiṭ i yimezwura. Mačči f yiman-iw la d-heddreɣ, qqareɣ ma yili bunadem d usnak. Ma yella bunadem d usnak. Ma yella dɣa tessawḍeḍ tusnakt akkin, ad trefdeḍ allen-ik s igenni. S igenni ad twaliḍ itran, ad twaliḍ aggur, ad twaliḍ ayen yakk yellan deg igenni, u ad tcuddeḍ ccɣel-nni yellan s igenni ɣer wayen twalaḍ deg yigli, ɣer wayen twalaḍ deg yimɣi. Xedmeɣ-d tamsirt ɣef temsalt-agi. Aql-i Tamsirt, xedmeɣ-d gar-asen. Xaṭer llan isteqsiyen Julien, llan isteqsiyen, fkiɣ-d, ḍuyaɣ-ten-id. Muqel, tagi n Julien, tura ad nuɣal ɣer ɣur-s. Lameɛna ilaq, muqel abruy amezwaru, ifi, i bɣiɣ, yeɛni, amek ara k-iniɣ, ad nejbed aḥebbas cwiṭ deg-s, tagi. Ur ilaq ara ad tt-neḥbes kan d tafada n umecras. Mačči d tafada umekraz, mačči d tafada n wakal. Tafada tusnakt, tafada universelle. D wagi i d akalundriyi, d wagi i d awitay, tagi i d tafada tamezwarut i iḥesben aseggas gedged, qrib yeɛni s zzman-is kan. Yella yiwen umeddakel atan tura akka di Fransa, u netta d anayli d'origine. Ad sellmeɣ fell-as mliḥ, mliḥ, aṭas, aṭas. Yettḥessis, yettwali mliḥ BRTV. Nessarem yiwwas ad t-nemlil. Ad d-yas, ad d-yas, wasmi ara d-yas, ad d-nɛeddi ɣer dagi, ad t-id-nawi ɣer dagi, isem-is Meṣṭafa Ryaḍ Belɛemri. Ad s-iniɣ afud igerrzen di lecɣal-ik, a Ryaḍ. Nekk yid-s yal ass nettmeslay, yettawi-yi-d akk ass amaynut, ad t-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. Ryaḍ iruḥ mbaɛid di ccɣel-agi, yesbeɛd, imi yewweḍ ɣer wayen umi neqqar aseggas ameqqran, neɣ aseggas aheggan. D acu i d aseggas ameqqran? C'est la précession des équinoxes. Ur nkeččem ara di ccɣel-agi, axaṭer ma ulac aṭas iwumi ɛerqent. C'est une période ideg il y a ce qu'on appelle la précession des équinoxes. Wallah, ma cfiɣ ma deg 60 000 ans. C'est une période de 60 000 ans. La période-agi de 60 000 ans, faqen-as Imaziɣen si zik, ẓran melmi d-yettuɣal uheggan ameqqran. Aheggan ameqqran heddren fell-as Itergiyen, c'est la grande glaciation. Et bac ad d-tuɣal la grande glaciation, d'ailleurs on est aux approches à peu près de la fin de cette période. Apparemment, d'après les travaux n Riyad, yeɛni, je lui fais entièrement confiance, yeɣra axir-iw, inuda axir-iw di ccɣel-agi. Mačči kan d aseggas amecṭuḥ ideg ifazen Imaziɣen, imi fazen ula d ce qu'on appelle la grande année, akkagi s-qqaren, qqaren-as la grande année, qqaren-as la précession des équinoxes. Wigad aɣ-d-yettwalin zemren ad nadin fell-as, axaṭer mačči d ayen, ad nawi awal, mulac yiwwas ma tebɣiḍ ad nexdem yiwet temlilit ḥala ad nawi ayen d-icudden. Asmi ad d-iruḥ Riyaḍ. Uɣaleɣ-d s leqdic-agi, axaṭer awal yettazzal am yal tikkelt. Awal yettazzal. Bḍiɣ-tent-id d iḥricen-agi, d acu i icudden gar wa d wa, d acu i ilaq nekkni ad d-nini azekka. Aḥric amezwaru ma nenna-d tafada umecras d asemẓi. Mačči ḥala tafada umecras. Tafada useggas, u tafada useggas ameqqran. Tagi yiwet. Aḥric wis sin, wigad-nni i d ak-yeqqaren janvier, yennayer, january, january, ainsi de suite. Ilaq ad nẓer melmi d-ilul waggur n janvier akked février, imi d akniwen, lulen deg yiwen wass. Yiwen usnamezruy, neɣ amek neqqar, umezray, akka, un historien, qqaren-as Tacite, yenna-k isem-is, janvier akked février, lulen le 21 avril 750 avant Jésus-Christ. Le 21 avril 750 avant Jésus-Christ, ass-nni i ten-rnan les Romains, le 21, 753. 753 avant Jésus-Christ, mačči Tacite, Tite-Live. D'après Tite-Live, le 21 avril 753 avant Jésus-Christ, c'est-à-dire trois siècles, tlata twinas, uqbel Cacnaq. Ayɣer i ten-rnan ass-nni? Axaṭer zik, aseggas yella yesɛa 10 wagguren. D'ailleurs, ad ten-naf di septembre. Sept, le septième mois. Novembre, le neuvième mois. Décembre, le dixième mois. Ad t-naf di tmeẓẓuɣt akkagi, ad as-nsel belli 10 wagguren i yellan. Timernin i ten-rnan, mbeɛd 10 wagguren, rnan janvier, rnan février, ɣef wumi ten-wwin? Nekkini, ad qqareɣ belli fell-aneɣ i ten-wwin. Nitni tura akkin awdi d janvier, mais janvier ansi d-yekka? Janvier yekka-d si dieu Janus. Agennaw umi sawalen Janus. Agennaw-agi umi sawalen Janus, nezmer ad t-id-nwali dagi, atah, d yiwen ugennaw, yesɛa sin wudmawen. Yiwen wudem d ilemẓi, yiwen wudem d amɣar. Udem d ilemẓi, udem d amɣar. Yiwen wudem yettmuqul siwal, yettmuqul ɣer l'avenir, yettmuqul ɣer zdat. Yiwen wudem yettmuqul ɣer le passé. D wagi i d le dieu Janus. Tura ansi i sen-d-yekka le même Janus-agi, yekka-d si Iyanu. Yekka-d si Iyanu. Iyanu-agi, nekkni nesɛa-t ar ɣur-neɣ, akinin d aḥanu. Muqel kan deg wacu yakk i nezmer ad naf aḥanu, axaṭer tawacult n wawal-agi aḥanu di teqbaylit teɛmer, tawacult yeččuren, tawacult yeɛmren. Ad t-naf deg uḥanu i yellan d asqif. Yesɛa snat tewwura, tawwurt tadaxlit ɣer daxel n wexxam, yesɛa tawwurt taberranit ɣer berra. Ad t-naf deg wanu d lbir. Lbir daɣen-nni yesɛa snat les faces, yiwet la face attan di tafat, yiwet la face attan di ṭṭlam, attan ddaw tmurt. Ad t-naf daɣen-nni d aḥanu, akka i s-qqaren i uẓekka. Di ṭṭaqa n tmura n Leqbayel, aḥanu neɣ taḥanut qqaren-t i uẓekka. Alors, awal-agi n tḥanut qqaren i uẓekka, yefka-d daɣen yiwen wawal nniḍen nessen-it akk, mais yuɣal d awal aɛrabawal, yuɣal d taɛrabt, ṭṭaḥniṭ. Ṭṭaḥniṭ s trumit d acu-t? C'est la momification. U ṭṭaḥniṭ-agi d acu-tt? Taḥanut-agi d acu-tt? C'est amek ara yemmager walbaɛḍ si tudert-is, ad iruḥ ɣer laxert. Le passage si tudert ɣer laxert, ilaq ad tɛeddiḍ ɣef ṭṭḥniṭ, ɣef tḥanut, ɣef taḥanut, ilaq ad tɛeddiḍ ɣef, yeqqar-as des différences d'accent. Mi tuɣeḍ tannumi d iɣdebbuyen, tettaẓayeḍ aṭas ɣef iẓuran umeslay, ad tfehmeḍ aṭas n timsal. Ad teẓreḍ belli ṭṭaḥniṭ d amaziɣ, ad teẓreḍ belli taḥanut d aẓekka, ad teẓreḍ belli c'est le passage-nni gar tudert yakk tmajna, lmut, ad teẓreḍ daɣen belli Yanu i d-yefkan Janus, i d-yefkan January, akka, ayɣer? Axaṭer di décembre, janvier, tettmettat ddunit. Yettmettat uẓar, yettmettat yimɣi, yettmettat kullec, mbeɛd ad yawed ad d-yeḥyu, akken teqqar yemma, teqqar-ak di yennayer, tmeqqi tafat am yiɛeqqa, isem-is n lleft, am yiɛeqqa n tigert, simmal yettnerni alma yuɣal d ass. Win yebɣan akken ad iẓer annect-a, i mmi-s neɣ iman-is, neɣ ad iruḥ ad inadi di ugaṭas anda i znuzuyen akk idlisen. Ur yettnuzu ara wagi, baṭel. Ur yettnuzu ara. Ad iruḥ ad d-yawi Yennayer, ad t-id-yaf, ilaq ad t-id-tafem, Yennayer ad t-yefk tarzeft i win yebɣa akken ad yissin Yennayer, i yura Mass Ǧamal Laṣeb. Mačči d wagi, aṭas i yellan. Yella C'est des versions, tagi c'est la première version, tecbeḥ aṭas. S le masque funéraire n winat n Cacnaq. Yecbeḥ aṭas, aṭas. Yak mbeɛd yella melmi i t-ɛawden uwitay-agi. Ɛawden-t, iɛawed-it Jules César. Jules César, tella, isem-is, l'année ideg i t-iɛawed, donc en 45 avant Jésus-Christ. Ur d-iǧǧa ara Rebbi ad skidbeɣ, tikwal ttaɛraqent-iyi cwiya la date-agi. Iɛawed-it, yerna yesnulfa-d l'année bissextile. Kul 4 snin, ẓriɣ axaṭer aseggas daɣen, wagi la finesse n leḥsab. Aseggas yesɛa tukuẓt n wass, un quart de jour chaque année. Donc rennun-as di février. Ayɣer mačči d avril iwumi t-rennun, ayɣer mačči d mars, ayɣer d février? Parce que ar ɣur-sen nitni d février-nni d la fin de l'année. Il a fallu justement ad rǧun Jules César bac yuɣal d janvier d le début d'année. Ar wumi iɛaned, à ton avis, anwa i yesɛan le début d'année di yennayer? Yufa-d wagad yellan qbel-is, d wagi umi xedmen début d'année, axaṭer dinna i tbeddu tafat tettimɣur. Il y a beaucoup de superstitions là-dedans. Aṭas, amek ad ak-d-iniɣ, n ttexmam-nni aqdim, lameɛna d ttexmam yesɛan lsas, yesɛan aẓar. Ad t-naf anda nniḍen, ad t-naf di Noël, la résurrection du Christ, iɛawed talalit, ad t-naf, yakk les fêtes-agi de fin d'année, Halloween. D'ailleurs, Halloween tettemcabi mliḥ i wayrad. Tettemcabi mliḥ i win iwumi neqqar aḥerrag-nni n yennayer. Ttɛeddin warrac ɣef tewwura, ttmetran-d ayen ẓiden, ad d-ɛeddin ad k-d-ssuṭṭben s axxam ad awin. Ar ass-agi xeddmen-d di Marikan, c'est-à-dire presque au rite près. Donc, Jules César iɛawed-as i useggas, yerra-t ibeddu di mois de janvier. Unag aseggas yella zik ibeddu di le 1er mars. D'ailleurs, wagad yessnen amezruy, ad afen belli yakk les consuls, ma nnumin akkagi abeɛḍ ad t-sersen deg umkan-is i wass amezwaru, ad k-inin seg umenzu n meɣres terreḍ akkin. Seg umenzu n meɣres, c'est-à-dire les consuls étaient nommés à partir du 1er mars. Et à partir d'une certaine année, uɣalen ils les nommaient au mois de janvier. Mais c'est très récent. C'est-à-dire la réforme, elle est très récente. Avant, c'était le début de l'année, était, il a dit le mois de mars. Donc, mbeɛd tagi d la première réforme, lameɛna la réforme-agi netbeɛ-tt nekni s Imaziɣen, parce que avec les Romains, dɣa di tallit-nni nella, nezmer ad d-nini yiwen wexxam. Tura, par exemple, ad ak-inin steɛmren-aɣ. Amek i k-steɛmren ma yella tesɛiḍ des empereurs? 11 les empereurs d Imaziɣen. Wagi d listiɛmar. D lmuḥal, mačči d listiɛmar. Nemsefham yid-sen? Llan dagi, nella akk yid-sen. Lukan ad tnadiḍ la carte génétique, par exemple, ad tafeḍ belli le gène-agi amaziɣ EMB1, il est présent di Rome, il est présent en Grèce, la langue ur nemxallaf ara aṭas, ur nemxallaf ara aṭas tutlayt. Akked tlatinit taqdimt, ha? Ass-agi, ma ad ak-inin Apulée de Madaure, Afulay n Mdawruc, yura Asnus Awraɣ, l'Âne d'or, yura-t s tlatinit. Hal tara s tlatinit i t-yura, ur yeẓran. Yiwen wass di ssuq Ahras, yella llan kra sneqden, amek ayɣer, mačči s tmaziɣt, s tutlayt n tyemmat imir-nni tura. S tutlayt tayemmat. Keččini teqqareḍ-d tutlayt tayemmat. Ini-as. Kkaɣ ttbut ass-agi. Mačči d ttbut dɣa, meɛna nekk ad d-smektiɣ imeddukal. Akk ass ḥekkuɣ-tt-id, yiwwas nella di ssuq Ahras, yella yiwen umussnaw mliḥ, mliḥ, isem-is Plantade. Plantade-agi yeḥrec mliḥ di tutlayin-agi tiqdimin, yeḥrec mliḥ di les mythes. Umyiten-agi iqdimen, ixdem ccɣel ɣef Ufulay n Mdawruc. Yenna-k Afulay n Mdawruc yura taktabt-is yettwassnen, ur d awen-ttruẓuɣ ara aqerru, je vais pas vous casser la tête avec l'appellation d'origine Ausinus Auraus. Nniɣ-as, monsieur Planta, dans ce cas, même yaya thedder talatinit. Nniɣ-as, parce que yaya, yemma Ǧuhu, fell-as yeɛfu yerḥem ass n wass-agi, tessawal-iyi-d tamacahut n wesnus awraɣ. Alors, keččini tzelgeḍ-tt-id, terriḍ-tt Awsinus Awraɣis, ma nettat d asnus awraɣ. Asnus d aɣyul, awraɣ d awraɣ. Muqel kan ayɣer asnus d aɣyul. Même di trumit, isem-is âne. Âne-nni, le A yesɛa acapuḍ nnig-s. Acapuḍ-nni d acu-t? D la preuve belli yella un S zdat-s. Anga akk ara tafeḍ lḥaǧa i yesɛan acapuḍ, asekkil yesɛa acapuḍ-nni sufella, c'est parce que yella zik, yella un S zdat-s, forêt, c'est parce que c'est forest. Voûte, c'est parce que tella vust, ainsi de suite. Donc, ad ten-id-tawiḍ, ad d-tiniḍ belli âne-agi yella d asn. Donc, yekka-d si asnus. Asnus d asnus. Nekni ar ɣur-neɣ des tribus entières. Akinin d at wesnus. Ttrebbin isnas. Ttrebbin iɣyal. Ttrebbin iɣyal. Awraɣus. Ayɣer d awraɣ? Nekni atan une région entière isem-is Ṣawra. D awraɣ. C'est notre symbole. Akka neɣ ala? Aw-yagi mazal-it di le symbole de l'or, ad s-tfaqeḍ en chimie. Le symbole de l'or en chimie, c'est AU. Acu i d-yekker U-nni? D O i yesɛan U, yuɣal d U. Parce que la prononciation-ines d awro. Yekka-d seg uwreɣ. Nekkini ḥemmleɣ akk tagad-agi. Axaṭer ttarrant-d deg-i ṛṛuḥ. Qqarent-iyi-d belli tettekkaḍ di tussna, tettekkaḍ di la chimie, tettekkaḍ deg yismawen yefka umdan i ddunit, yefka umdan i tudert. Ilaq ad nɛawed tamuɣli, ula i la géographie. Wala ɣer seld iḍelli kan lliɣ ad ttwaliɣ un documentaire ɣef la Patagonie. Figurez-vous, yiwet taddart, tin i iqerrben akk s adrar ɛlayen akk dinna, isem-is Icellaḍen, El Cellada. Bon, c'est la prononciation portugaise, mais tekka-d seg Icellaḍen. D'ailleurs, tessemcabi s Icellaḍen-agi n tmurt n Leqbayel. D acu i yewwin ameslay yecban wagi iruḥ ɣer la Patagonie? Je trouve ça très beau. Nekkni nettara iman-nneɣ kan, nekkni ddaw, nezmer ad nini, nekkni nezmer, nekkni nesɛa deg umezruy, nekkni nettara iman-nneɣ, nekkni d-ireḍlen ar wiyaḍ. Ayɣer ur neqqar ara d nitni i ireḍlen syin? Tikwal yessawaḍ-aɣ lḥal ad d-nini d akkenni d nekkni i d-ireḍlen si lḥaǧa i d-ilulen mbeɛd-ik. Ma yella yiwen d aqcic n selliḍ-nni, d acu ad ak-yerḍel di leɛnaya-k? Llant kra n tutlayin lulent s taṛumit, tlul-d en 1515. Si, 1515, ma ur d-yeǧǧi Rebbi ad skedbeɣ, c'était le premier dictionnaire qui avait institué la langue française, un dictionnaire bilingue, hein, français-anglais. Anda tella tṛumit di zzman-nni? Ulac akk taṛumit. Ini-yi-d f tlatinit balak. Talatinit ad k-qqareɣ ugar i nettekka deg-s. Tagrikit tamezwarut. Ad terreḍ kra n yismawen di tegrikit ad twehmeḍ. Yaya. Les Grecs, yaya, c'est la grand-mère. Kif kif. U je pense ɣur-neɣ i iruḥ, axaṭer ɣur-neɣ yesɛa lsas, ɣur-neɣ yesɛa aẓar. Yaya di teqbaylit yekka-d si lalla. Axaṭer la prononciation la di teqbaylit, yella win d-iqqaren la, la Yamina, neɣ ya Yamina. Neɣ yaya, yaya c'est lalla. La dame des dames. Mais di tegrikit teḥbes din, akken yeqqar Ḥasan Ḥelwan, ad t-id-ḍekreɣ pour la deuxième fois. Azekka ad t-id-nemlil, azekka ad t-id-nemlil. Akilin, mkul ma tafeḍ ameslay, ma tleḥḥuḍ deg uẓar-is, ad tettnadiḍ ɣef uẓar-is di l'étymologie-ines, mbeɛd akilin origine inconnue, ḥṣu belli d ayla-k. Acu ad d-ternuḍ ɣef temsalt-agi? Ad k-d-rnuɣ d akken 12 n yum-agi n lxilaf yellan gar-aneɣ, tagi ssnen-tt akk medden. Bon, le pape Grégoire, le 15, je sais pas, le 15 novembre 1580, le 4 novembre 1582, ṭṭsen lɣaci le 4, le jeudi 4, ukin-d le vendredi 15. Voilà, rnan 11 n yum deg yiwen yiḍ. Tebɛen-ten akk medden, ḥala nekkni akked Irusiyen. Enfin, mačči Irusiyen, les catholiques. Qqarun-aɣ. Yufa-d lḥal nemɣunza. Xaṭer tecɛel mliḥ lgirra gar yiwen akkenni n yimweḥḥden, c'est un émir almohade, qqaren-as Ɛebdelmumen, l'émir Ɛebdelmumen, yennuɣ netta d, enfin, mačči yennuɣ, d ṭṭrad ameqqran i yekkren akked, isem-is akkenni Charles X, ala, Roger II, Roger II, pardon. Roger II, le Normand, souverain de Sicile. Roger le Normand, souverain de Sicile, mbeɛd aṭas n tmuḥeqranit i d-yeḍran, abeɛda di Bgayet, d Ǧiǧel, aṭas n yemdanen i nɣan, sserɣen leɣwabi, lḥaṣul yeḍra-d ubaxix ameqqran, dɣa gezmen-tt akk, yeḍra-d umɣunzu ameqqran yakk d l'Église catholique. Anect akk i d-twalim dagi, ad teɣrem dagi, win yebɣan akken ad iẓer amezruy ɣef wayen d-icudden Yennayer, ad inadi ɣef wayen d-yura Mass Ǧamal Laṣel. Neqqar tikwal ussan, neqqim kan deg ussan. Tikwal qqaren-ak diri-d aseggas n tlata, waqila yelha-d aseggas n larebɛa, yelha-d aseggas n ssebt. Meslayeɣ-d ɣef ussan. Ma d-yas Yennayer deg wass n tlata teqqareḍ-aɣ-d ur ilaq ara. Ixuṣ cwiṭ. Netta di Yennayer, ɣas diri-t akinin yelha. Ttaɛraḍen ad s-d-afen udem ilhan. Muqel asmi d-yeffeɣ wedlis-agi, yeffeɣ-d en 2015. Ma wagad i yesɛan cwiṭ n wakud ad nadin. Cette année, le 12 janvier de 2015, équivalent au 1er Yennayer de 2965, sera un mardi. Xaṭer tagi teffeɣ-d di 2015. Alors, mardi, am useggas-agi iɛeddan, 2021-agi, ur d-yuɣal. Ad ig Rebbi ur d-yuɣal ara, ur d-yezzi ara yakk fell-aneɣ. Yenna-yak, c'est le troisième jour de la semaine, et cetera, et cetera. Le troisième, s'il crée la perturbation, apporte aussi la solution. Qqaren-ak, wis tlata daymen d amcum. Meɛna yettawi-d tifrat. Ɣas d amcum, yettawi-d tifrat. Qal, tmal akka neɣ akka. Car la balance, à cause ou grâce à lui, penchera inéluctablement vers un côté, ce qui désignera le vainqueur. Taḥbult i tlata, sans être une année de disette, puisque une galette sera partagée par trois, elle comportera toutefois des injustices. Regardez, c'est écrit en 2015. Elle comportera toutefois des injustices, car la division par trois est toujours malaisée et injuste. Aseggas-agi Yennayer ad yebdu deg wass n larebɛa. Muqel d acu i yura deg wass n larebɛa. Larebɛa d ass n ssuq. Larebɛa d ssuq, tcudd, qqaren-ak ssuq n zzwaq. Ma kini, xaṭer lɣaci tikwal mačči d ssuq, larebɛa d ssuq n leswaq. Larebɛa d ssuq n zzwaq. Zzwaq, c'est le mercure. Icebba-yi Rebbi, ur d-yeǧǧa ara Rebbi ad skiddbeɣ, yekka-d si zzi'baq. Zzi'baq, c'est le mercure. Larebɛa d ssuq n zzwaq. Ssuq n zzwaq, c'est le mercure. Et effectivement, le mercredi, d'ailleurs, on l'entend dans mercredi, c'est dédié au dieu Mercure, qui était le dieu des commerçants. Et le jour des marchands, Mercure n'est pas loin là aussi. En Kabylie, c'est un jour dédié au marché, c'est un jour heureux puisqu'il sera juste. La division par quatre est facile et ce sera donc une année où régnera la justice, même si la galette sera divisée par quatre, mais il y a pire, il y a pire, c'est autre chose. Maɛlic, l'essentiel, nekkini ad cfuɣ ɣef sin wawalen. Aseggas iɛeddan d aseggas n l'injustice, aseggas-agi, ncallah, ad yili d aseggas n la justice. Nessaram ɣef annect-agi, nekkni am yal tikkelt nessaram akken taɣdemt ad tebded ɣef iḍarren-is, nessaram akken tidet ad d-tuɣal, nessaram akkenni akken ur gezzem ara layas. Mass Ǧamal Laṣeb, nawel-itent-id tigi, tikwal neẓra leɛwayed, nebɣa ad d-nmeslay ɣef leɛwayed i d-yeggran si Yennayer. Ma nmuqel afsennus tikwal ttɣummun udmawen-nsen ar ass-a n wussan. Iwacu nekkni ad d-ttilint aɣummu-agi neɣ tuffra n wudem? Ayrad-nni xeddmen, akka i d-tenniḍ, deg At Snus, lǧiha-inna n Tlemsan, d yiwen n llɛeb umi qqaren ayrad. Yella wanda daɣen tturaren ayen nniḍen, tturaren Cayeb Ɛacura, tturaren Yemma Yemma Taɛcurt, aṭas n les jeux. Mbeɛd d urar i d-yeɛna f llan waffaren, llan les masques, llan des rôles, llan kra ssawḍen qqaren-ak belli d wagi i d l'expression tamezwarut n théâtre, umezgun. Iwacu? Llan des rôles préétablis, yella un public, tella une scène. C'est le théâtre de l'Antiquité. Wagi d izem, wagi d amdan, wagi d yelli-s tamecṭuḥt. Tout cela sont les éléments, wigad-agi akk d iferdisen, issi i nezmer ad nessali tamezgunt, taceqquft umezgun. Mačči ḥala ayagi di Yennayer, Yennayer aṭas n wudmawen i t-nesfugul, meɛna nekkni bezzaf i ncudd ɣer inumak iqburen. Ilaq ad sen-nɛawed cwiya tamuɣli i yinumak-agi. Ma yella zik ttɛawaden inyen, tura ulac win yesseqdacen inyen deg yexxamen. Tura tikuzinin, bah, yennayer serait peut-être l'occasion de vérifier le gaz. Serait peut-être, oui, faut créer de nouvelles, ilaq ad nesnulfu ansayen imaynuten, bac akkenni bnadem ad imuqel lkanun-is, mbeɛd lkanun n zik ileḥḥu s yesɣaren, beddel-as inyen, tura ileḥḥu s lgaz, il faut faire attention au CO, au monoxyde de carbone, kul seggas acḥal i ineqq. Lukan di neṭṭef deg wansayen-nneɣ, u nefhem d acu d lmeɛna-nsen kan, amer ahat le nombre de victimes, isem-is le CO, ad inɣes, yennayer ilaq ad yili l'occasion d'acheter un matériel pour vérifier est-ce que tesɛiḍ des fuites de gaz deg uxxam, est-ce que tesɛiḍ des fuites de CO, de nettoyer le chauffe-bain, de nettoyer le chauffe-eau, de nettoyer le chauffage, et ainsi de suite. Aheggi n yennayer? Aheggi n yennayer, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ akka ciṭṭaḥ fell-as. Qqaren-asen i wussan-agi imezwura n yennayer, tzemreḍ ad d-tiniḍ, bon, akka si 8 n waggur n janvier, le 8, le 8, le 9, le 10, alamma d le 11, ur d-sedduy ara le 11, le 11 c'est autre chose, mais le 8, le 9, le 10, qqaren-asen ussan n tenzeɣt. Twalaḍ anzaɣ-agi kini yenzeɣ wabaḍ, d'ailleurs, nnan akk yecmet ula t-id-tbedreḍ yisem, c'est la déprime. Ayɣer? Ilaq ad necfu d akken Kahina temmut le 9 janvier. D akken Massinissa yemmut le 10 janvier. Ma cfiɣ, ah. L'essentiel, ad k-d-iniɣ deg wass yecban ussan-a, 8, 9, 10, temmut Kahina, yemmut Massinissa, yemmut Jugurtha, yemmut Takfarinas, yemmut Muḥya waqila, ma ur d-yeǧǧi ara Rebbi ad s-cedbeɣ. Brahim Izri. Aṭas, qqaren-ak Brahim Izri yemmut 3 janvier. La période-agi n janvier, début janvier, qqaren-as ussan inezɣen. Ussan inezɣen, u qqaren-asen daɣen, amek ara ak-d-iniɣ, de façon plus générale, d ussan iberkanen. Mbeɛd le 10 tasawent, le 11 tasawent, ad bdun wussan imellalen. Deg yiḍ le 11, ad bdun wussan imellalen. Akka, mi ilaq ad necfu d akken ussan-agi d ussan n tfuɣalt, leḥzen ameqqran i Tmazɣa akken ma tella, imi aṭas n yergazen imeqqranen d tulawin timeqqranin i yemmuten, abeɛda le 8, le 9, le 10. Ar ass-a n wussan, deg wussan-agi iberru-d ṭṭlam. Ar tura. Ar tura, ak-qqareɣ, d ineggura-agi kan i fi cfiɣ, d Muḥya, leɛnaya Rebbi yiwen am Muḥya, mačči d taɛwiṭ n Massinissa, mačči d taɛwiṭ. Ar ssaɛet-agi llan kra daɣen, akka mazal ttidiren ussan iberkanen. Akka, ad nruḥ ad nuɣal akken ad nkemmel awal ɣef leɛwayed ayen d-icudden yennayer. Qqimet-d yid-neɣ. Mazal awal ɣef yennayer akked Mass Ǧamal Laṣeb, tettwanefka tegnit ad nemmeslay aṭas ass-agi. Ad nernu, mazal. Aql-i yid-k a Ḥemmu, nṣubb-d si tmurt, aql-aɣ nebberbak-d ɣer Lezzayer, meqqar ad tent-id-nekfu. Ad tent-id-nekfu ass-agi. Surfeɣ kan ad nekter awal, maca d ayen yelhan ass-agi igerrzen, akken ad nemmeslay ɣef yennayer, ɣef umezruy-nneɣ. Azekka daɣen tella tili temlilit igerrzen ɣef wayen d-icudden yennayer. Mass Ǧamal Laṣeb, leɛwayed, tilawin-nneɣ ttakent-as azal ameqqran i yennayer, anda ttcebbiḥent axxam, ttɛawadent i lkanun, ttɛawadent, tura, ar tura daɣen yettili-d leqdic ameqqran i uheggi i yennayer. Tagi, keččini tḥemmleḍ yemma-k, amek teqqareḍ-aɣ-d amek i txeddem yemma-k, tettawiḍ-aɣ-d timucuha. Yemma, c'est-à-dire, quand je dis yemma, c'est ma grand-mère, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Meɛna nettat d tamusnawt, akka i d-tenniḍ, meɛna tamusnawt tt-yugaren, tin d as-isḥefḍen i nettat, d yemma-s n jeddi. Neqqar-as yemma Ǧuhu, qqareɣ-as yaya, la dame des dames. Yemma Ǧuhu-agi, ḥeḍreɣ mi tɛawed i yinyen. Tella même la phrase-nni, d'ailleurs tella di tektabt-agi, uriɣ-tt-id, wa d abal, wa d ablabal, wa d izem f ayla, wa d isawal. Tlata yeẓra, wa d abal, wa d ablabal, wa d izem f ayla, wa d isawal. Lukan ad nwali d acu-tent, nekk ass-nni lliɣ meẓẓiyeɣ, ttḥessiseɣ kan de temps en temps, ttaddameɣ-d takarnit akka tamecṭuḥt, ttaruɣ-tent tigi, parce que si zik ḥemmleɣ akk lecɣal-agi. Abal, c'est Baal. C'est le soleil, tafat. Ablabal, yekka-d si teblabalt, tabelbala. Yiwet teblabalt attan di Larebɛa At Iraten, c'est un village. Tabelbala attan di le sud. Tabelbalt, c'est d abeḥri, c'est l'air. Lumière, air, yegti ayla. C'est-à-dire, quel beau souhait que l'air soit purifié, que la lumière soit et que l'air soit purifié. C'est une prière. Mačči d tamacahut. Nekk teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, ḥemmleɣ-tt akka. Yernu nezmer ad tt-id-ncudd ɣer wayen akken i d ak-d-nniɣ zgelli. Afraḍ-agi n lkanun, mačči d llɛeb, mačči d tmesxir, c'est de la chimie. Ilaq ad tferḍeḍ lkanun-ik. Ama d lkanun iɣiɣden n tmulin, ama d lkanun n wexxam n tkuzunt useggas n 2021. Mi ara d-taweḍ ccetwa, ilaq ad nexdem wa d abal, wa d ablabal. Akken ad yili d izem f wayla-k ad yessawal, ma ulac tu risques d'être empoisonné au monoxyde de carbone. Dagi i ak-d-qqareɣ ansayen ma ad asen-tefkeḍ udem atrar. U d tulawin i iḥurben ɣef wayagi, axaṭer irgazen teffɣen, irgazen zgan di ssuq, irgazen ula d tutlayt-nsen tuɣal tluɣ. Wuɣur d-yeqqim wabal, nufa-t-id ɣer tyemmat, wuɣur d-yeqqim teblabalt, wuɣur d-yeqqim wubdir, wuɣur d-yeqqim, nufa-tent-id akk ɣer temɣarin, lukan mačči d timɣarin i yessawlen i wubdir zdat-neɣ, tili ur neẓri ara d acu-t. Ubdir, c'est Jupiter. Yubdir. Voilà. Et tant d'autres belles choses i d aɣ-d-ǧǧant, meɛna nekkni ntettu. Tella yiwet tmeɣra xeddment s teqcicin di yennayer, ttakent tiɛelǧtin-nsent tislatin. Di yennayer, taqcict i yesɛan taɛelǧet, tcebbeḥ, et cetera, ad tt-tawi, ad teddu d tislit ɣer wexxam wayeḍ, tullas n wagar-asent. Urar n tullas. D urar n tullas. Lameɛna muqel acḥal tecbeḥ, lukan d as-nefka azal, akken nefkan azal wagad-agi yellan anda nniḍen, di Turuft neɣ di Marikan, fkan azal i Noël. Nekkni acḥal n tmucuha n wemɣar-nni bu učamar, mbeɛd ad ttaḍsan lɣaci, ma tumneḍ yes neɣ ur tumineḍ ara. Nekkni tiɛelǧtin llant ur nxim amek. Tiɛelǧtin llant, tullas llant, tuddar llant, inaragen qwan, lameɛna nettu belli tameɣra-agi tezmer ad tili tecbeḥ mliḥ. Ayɣer? Axaṭer déjà tarzeft s anarag. On rend visite à son voisin, nerzu fell-as, ad nwali ma yella ur t-yuɣ wara, ad nwali ma ur ixuṣ ara, d asemmiḍ ayagi, d lexṣaṣ ayagi, yelha wi irezzun ɣef unarag-is. Dagi d la valeur yellan deffir la fête, même si tecbeḥ aussi. Donc, aṭas n tmeɣriwin, aṭas n wansayen, tulawin i ten-iǧǧan. Sbiɣa n wexxam. Ilaq qbel yennayer. Qbel yennayer, ttɛawaden sbiɣa i wexxam, ad t-nettoyiḍ, wama deg ussan n yennayer, nnan-ak ula ma yeɣli-yak wuwren ɣer lqaɛa, ur ilaq ara t-id-tjemɛeḍ. Ad s-nsiweḍ sslam i Racid Ulebsir, Dda Racid. Dda Racid Ulebsir. Netta yemmeslay-d aṭas i d-yemmeslay ɣef temsalt, ɣef uzemmur, ɣef uzemmur. Tagi n wuwren, muqel yeɛni, axaṭer nnan-ak, tajmilt i s-rran i tweṭṭuft. Tajmilt i s-rran i tweṭṭuft, axaṭer d taweṭṭuft tamezwarut i s-yemlan i yemma-s n ddunit d akken aɛeqqa n yired, ma tenṭleḍ-t d ad yemɣi. Tesseḥfeḍ-as, amek ad nini, timecreḍt, l'agriculture. Amek muqel agri igran, igran n yirden, amek ssexdamen igran. I d-yefkan grain, i d-yefkan agriculture. Daɣen ad ak-inin, awah, nitni tiwwin, ula d igran ad nuni. Tanemmirt, Dda Ǧamal. Nefreḥ aṭas, aṭas mi nemlal. Ad d-uɣaleɣ s awal-agi, yettuɣal-d am yal tikkelt lbidɛa. Ɣas d awal i newwi-d, neqbeḍ cwiṭ cwiṭ, tura am yal tikkelt, mi d-yewweḍ yennayer, ad nsel i wawal, lbidɛa d leḥram, d leḥlal. Ma d awal aqbur. Lbidɛa. D awal aqbur, icebbeḥ Rebbi, tesla-yas yemma-s n ddunit déjà qbel yakk ad d-lalen akk wegduden-agi d aɣ-isawalen d lbidɛa, tesla-yas ula d yemma-s n ddunit, nnan-as tixer-akem akin d lbidɛa, anef-as i tweṭṭuft tranquille. Imezwura yakk i d-yennan belli yennayer d lbidɛa d les Romains. Yella yiwen akkenni l'empereur d ameqqraḥan, annect-ilat d aweɛran, yesɛa l'armée, yesɛa nnaw lberda-is d lqefr-is, ddula yakk d ayla-s, isem-is l'empereur Aurélien. Aurélien-agi, alors, yewweḍ armi i d-yesnulfa ula d tisreḍt, une nouvelle religion tajdiṭ, isem-is Sol Invictus, pour combattre Yennayer. Bac akkenni, axaṭer Yennayer d win i icudden akk Tamazɣa. Icudd Tamazɣa. Myaɛqalen watmaten d akken d atmaten i llan. Am akken i tamacahut-agi nesla-yas yakan, myaɛqalen watmaten d akken d atmaten i llan, l'empereur Aurélien yugi ccɣel-agi. Yesnulfa-d ula d tisreḍt tajdiṭ d akken Yennayer d leḥram. Ilaq ad neɛbed Sol Invictus, le soleil invincible. Ruḥ ya zman ruḥ, Aurélien iruḥ, l'Empire romain iruḥ, Sol Invictus iruḥ, Yennayer mazal-it. Yennayer yeqqim, awal lbidɛa daɣen i mazal-it. Ad k-d-rnuɣ wayeḍ, win i s-yennan d lbidɛa mliḥ mliḥ d aqbayli. D aqbayli, d amaziɣ, di Landalus. Isem-is Lqurṭubi. Semman-as Lqurṭubi nisbatan ila Qurṭuba. Mais netta laṣel-is d amaziɣ. Et alors, yenna-yas, kitab lbidaɛ wa nnahyi ɛanha, yeffeɣ-d en l'an 900 à peu près. En l'an 900, avant l'an 1000, muqel acḥal ayagi tura. En l'an 900, yeffeɣ-d kitab lbidaɛ wa nnahyi ɛanha, ideg tersel-it-id ḥala ɣef Yennayer, zemreɣ ad ak-iniɣ 70% balak n tektabt-nni, ad d-ihedder ḥala ɣef Yennayer, belli d lbidɛa, belli ilaq ad s-ttixren medden, belli ɣer ǧahennam i yettawi, belli ceci, belli cela. Netta d amaziɣ. Qbel-is, qbel amaziɣ-agi, llan kra imaziɣen nniḍen mechurit mliḥ, mliḥ, ttwassnen di le monde entier. Enfin, ulac wa d-yinin belli d imaziɣen. Saint Augustin. Saint Augustin, parmi les gens qui ont décrété belli Yennayer d lbidɛa tameqqrant, belli yettawi en enfer. Belli, donc, si zik, mačči armi d ass-agi. Yennayer yeqqim. Si zzman n Cacnaq, win iɛeddan ad, win t-iwalan ad k-yini, wagi iwɛer. Bien sûr iwɛer, puisque yessemlalay atmaten. Iwɛer Yennayer, yessemlalay atmaten. Axaṭer tadukli tewɛer. Iwumi? I uɛdaw. Ma nemlal awal i uɛdaw. Llan kra, 12, 13, 14, tenna-k ur temsefhamem ara wwa gar-awen. Iwacu ur msefhamen ara Imaziɣen ad xtiren yiwen n wass? Ce n'est pas, maɛlic, maɛlic, 12, 13, 14, kemmel-as ar 15 d 16, ad ig Rebbi yal ass d asfuggel. Tixret-aɣ kan i usfuǧǧeɣ n Sidna Wi. Ad ig Rebbi yal ass ad nesfuggul si Yennayer, si le 1er alamma d le 30 janvier. Umbeɛd, où est le problème? Ma, ncallah, mi yeḥbes usfuggel da, ad yendeh dahi. Mi yeḥbes dahi, ad yendeh anda nniḍen. Seg ugemmaḍ s agemmaḍ armi yezzi-d akk i ddunit. Ur necli ara. Mačči d aɣbel annect-a. Mačči d aɣbel yakk annect-a yeqqaren, d'ailleurs, même s trumit, c'est au pluriel, on dit les fêtes de fin d'année. Timeɣriwin n taggara useggas. Timeɣriwin n taggara useggas, u nufa-tent-id d aqdim, qqaren-ak tiwwura useggas. Ur neẓri melmi ara teldi. Nekkni neṭṭef tagi gar le 11 akked le 12, maɛlic, wayeḍ yeṭṭef-itt, ncallah kul yiwen ad d-ikapti lḥeqq-is. Amek i d, ayɣer wagi yeṭṭef-d dagi, wagi yeṭṭef-d dagi? Ayen d-icu ɣef umezruy. Muqel. Ayɣer di la Tunisie, nessawel-asen, xedmen le 14, 14-agi, di Maroc, wagi xedmen 13, nekkni imensi s 11, netta, muqel, tura ma la tettnadiḍ la vérité absolue, tidet, yeɛni, taḥerfit, normalement c'est le 21 décembre. Tidet taḥerfit, ccetwa, ɣef ccetwa? D aḍebbed n yiṭij. Melmi iḍebbed yiṭij? Asmi ara iḍebbed yiṭij, dayen yeḥbes, tamacahut-nni d-ḥkiɣ zgelli, yewweḍ-d armi d aḍad-nni inigi. Tanagit, ccada n tleṭṭaṭ. Mi d-yewweḍ ɣer ccada n tleṭṭaṭ, tcehhed-d tleṭṭaṭ belli dayen, atan azekka ad bdun wussan iɣezfanen, d win i d Yennayer. Yeɛni scientifiquement parlant. Maintenant, ayen nniḍen, ur ntettu ara la tradition, ur ntettu ara leɛwayed, l'histoire, aṭas les facteurs nniḍen i yeṭṭfen di tmetti. Mačči ḥala la vérité scientifique est une vérité, certes, mais ma tuɣal ddeɛwa d la sociologie, ma tuɣal d l'histoire qui est une science sociale, On doit, ilaq ad neṭṭef en considération akka des facteurs nniḍen, les traditions, les us et coutumes, je sais pas, les mythes spécifiques à chaque région, ainsi de suite. Où ce n'est que bonheur, d lferḥ i d-yernan i lferḥ, d tumert i d-yernan i tumert, ɛeslama-s, d ussan, yaxi d ussan n usfuggel i d-yernan. Ad yekfu Rebbi kan ussan iberkanen, d aya. Imensi n Yennayer. Imensi n Yennayer, ttheggin-as, akka i d as-heggiɣ nekkini. Acḥal ayagi, nɛelleq cwiṭ n weksum-nni abaḥan, akken ad yeqqar, ad iccedleḥ, ad tekcem lemleḥ, ad tezdeɣ tissent, ad s-ternuḍ cwiṭ n yiɛeqqaren, ad as-d-tnadiḍ zzit yelhan. Cwiṭ n zzit, twalaḍ ula d zzit, yeɛni tettas-d ilmend n Yennayer. Kulci yeɛni muqel. Ayen yakk i t-ittcebbiḥen, d ayen d as-d-izzin. Ad s-tiniḍ armi d-icudd isafaren-is i d-yella. Akka niɣ ala? Cwiṭ n yigran ilhan, ma llan cwiṭ ibawen, ma tella cwiṭ n teɛkukert lḥemmeẓ, kulci-s izad. Ifyar-is gerrzen, yernu mačči d wagad ara d-tawiḍ si lexla. D ayen tesɛiḍ deg uxxam. Yeqqar-ak, ma tebɣiḍ ad tesfugleḍ s useggas ajdid, ččar akufi. Ččar ikufan. L'économie. Ma akinin ad nuɣal alamma d timsalin nniḍen, axaṭer yeshel ad d-nemmeslay. Zemreɣ ad d-hedreɣ ɣef seksu, tura ad nerẓ Remḍan. Lameɛna ur ilaq ara ad neqqim kan ḥala di seksu. Tamsalt-agi n l'économie i yeǧǧan le calendrier universel yejgugel di Yennayer. Ayɣer? Nniɣ-ak d le calendrier zik, c'était le mois de mars. Ma tbedduḍ aseggas di le mois de mars, ur tḥettbeḍ ara akken iwata. Le mois de mars d tafsut. Ddunit Rebbi tezha, ma tesɛiḍ zuǧ duṛ ad tent-tṣerrfeḍ. Mi ma yili di ccetwa, ad tedluḍ ɣer tɣemmar-ik, ad terreḍ leḥsab-ik, ad tmuqel, akken teqqar yemma Ǧuhu, ugar ussan tiweṣlin. Ugar ussan tiweṣlin, ad tḥesbeḍ acḥal n tweṣlin. Ça fait, c'est l'économie au strict, ma kanc leḥsab-nni ad iruḥ à l'unité. Tfehmeḍ? Ur ilaq ara tuccḍa. Ur ilaq ara tuccḍa, ad teccḍeḍ cwiṭ, ad teqqimeḍ i laẓ. Ça fait leḥsab n Yennayer, din i yella le bilan. Din i xeddmen le bilan, ad terreḍ leḥsab-ik, ad tmuqleḍ wi k-ittalasen, i wumi tettalaseḍ, i wumi tettalaseḍ lxir, wi k-ittalasen lxir. Anwa ara d-yerzun ɣur-k? Anwa ara d-yerzun ɣur-k, wuɣur ara terzuḍ. Axaṭer di tefsut yeshel rezzu n tefsut, ay aḥbib. Muqel ma ak-ṭṭfent akka, ak-ṭṭef qajjar, qajjar iwɛer. Akka. Donc, Yennayer, isufar-is, c'est-à-dire, si qbel ad d-yaweḍ, yenna-yak heggi. Yenna-yak ilaq ikufan-ik ad ilin ččuren. Yeḥwaǧ aksum aqdim, ur k-yenna ara zlu ass-nni. Ur k-yenna ara, non, non, yeḥwaǧ cwiṭ n weksum aqdim. Ur k-yenna ara, ruḥ ad d-tmegreḍ. Muqel ma tesɛiḍ deg kufi. Même lmal ur iteffeɣ ara di Yennayer. Ama qbel Yennayer, ama mbeɛd Yennayer. Yenna-k ur ferreḍ ara taqatt bac ma iɛedda ubeɛɛuc ilaq ad yečč. Mačči abeɛɛuc ḥala aweṭṭuf, ha? Abeɛɛuc nniḍen. Ma iɛedda ubeɛɛuc ilaq ad yaf d acu ara yečč. Ma tcerweḍ tazemmurt, eǧǧ kra, eǧǧ-as ayla-s ula i ufrux. Tagad-agi akk d les valeurs n Yennayer, tagad-agi akk d les valeurs imensi n Yennayer, ideg ad s-tekkseḍ aɣilif ula i uzger. Ad s-tawiḍ i uzger ad yečč cwiṭ n lemleḥ di ddikelt-ik. Ttawin ad iruḥ ufellaḥ amecras, ad s-yawi cwiṭ n lemleḥ i uzger, ad yečč di ddikelt-is, wa ad as-ikkes aɣilif s ameẓẓuɣ, ad s-ihder, ad s-yini ur ttaggad, ad kfun iberkanen, ad d-lalen imellalen. F ussan, ad kfun wussan iberkanen, ad d-lalen wussan imellalen. Ad ikfu Rebbi ussan iberkanen fell-aneɣ. Wala f wagad d-ittḥessisen. Nessaram, nessaram akken kulci ad d-yuɣal s amḍiq-is, nessaram akken ad d-yuɣal ucmummeḥ d usfuggel ar twaculin. Neẓra aṭas n twaculin i ɣ-d-ittwalin ass-agi, ur hennant ara zdaxel. Neẓra aṭas n twaculin i yettraǧun tarwa-nsent ad d-rzun fell-asent. Neẓra aṭas n twaculin i yettrun deg wussan yecban tagi, bla ma nettu times i iceɛlen, bla ma nettu ilmeẓyen i iɣaben ɣef twaculin-nsen, bla ma nettu wigad i yettwabellan fell-asen tewwura. Nella yakk ɣer twaculin, aql-aɣ akk yid-kent, nessaram am ass-agi ad d-yuɣal sser s axxam, ad d-tuɣal talwit s axxam, ad d-yuɣal ucmummeḥ s axxam-nkent, yal yiwen s wazal-is, yal yiwen s leqder-ines. Mass Ǧamal Laṣeb, ass-agi, akken yebɣu lḥal nemmeslay-d ɣef umezruy, ilaq ad nemmeslay ɣef wass-a. Tamaziɣt i Tmazɣa, bac Kabylie Yennayer ilaq ad tili tmaziɣt. Akken i dduklen tamaziɣt, Yennayer, d umager n tefsut, d leqraya, taɣuri, daɣen aselmed n tmaziɣt, kulci yeddukel. Yal taɣawsa teddukel, tameslayt ilaq ad tt-nemmeslay. Ɣas tessneḍ taṛumit ay amdan, ma yella ur tessineḍ ara taqbaylit-ik, icebbeɛ Ṛebbi imeṭṭi-k ad yili iluɣ. Ma yella ur tessineḍ ara. Tettarguḍ s teqbaylit, tettmeslayeḍ akken nniḍen. Akka, ilaq ad nemmeslay tamaziɣt, ilaq ad nemmeslay taqbaylit. Ma teɣreḍ, ma yili ad teqqareḍ tamaziɣt, ma yili nekkini melmi kan i d-usiɣ ɣer tmaziɣt, ɣer tɣuri-agi tussnant cwiya, cwiṭ-agi ssneɣ, armi d ayen ssneɣ deg iseggasen-agi kan ineggura, akken d ak-nnan, s wannuz i Sidi Ṛebbi i d-yessemlalen d kra imeddukal, yeɛni uma menniɣ teɣzi n leɛmer, u d tagnit ad s-fkeɣ ṛṛeḥma i umeddakel-iw Samir Arkan, anda ma yella, ass n wass-agi, aql-aɣ la ɣ-d-ittwali. Ad s-fkeɣ ṛṛeḥma, ad t-isken Ṛebbi lǧennet. Ixeddim-is mazal-it ad d-yeched fell-as. Seg ixeddim-is, yettekka deg ixeddim-iw, Samir. Akken yettekka deg waṭas ixeddim deg imeddukal-agi nniḍen, axaṭer yiwet terbaɛt-nneɣ nettemlili, u s yes-sen i lliɣ. Lukan mačči d nitni, ur ttissineɣ acemma, d awelleh, d aweṣṣi, axaṭer ur tt-neɣri ara di lakul. Ur tt-neɣri ara di lakul, cwiṭ cwiṭ, d amirḍel-agi n tekdabin, d amirḍel, isem-is n tmusni. Donc, tamaziɣt teḥwaǧ yakk annect-agi, wass-agi aql-aɣ di zzman n tira. Ass-agi newweḍ-d ɣer yiwen wakud ideg i ilaq ad tent-naru tmucuha-agi-nneɣ, wid i ilaq ad nbeddel tamuɣli ɣer wansayen-nneɣ. Mačči akk asmi d-tbedreḍ taqbaylit neɣ mi d-tbedreḍ tamaziɣt, akk as-ttɛawadeɣ-t-id, axaṭer nugi ad s-nettixxer. Mi d-nebder taqbaylit, mi d-nebder tamaziɣt, ad d-yeddu uzembil. Gar snat tuccar, yiwwas, ad k-id-smektiɣ aseggas iɛeddan, txedmeḍ yiwet akkenni la conférence di Sṭif, deg At Cbana. Ah, deg At Cbana, ah. Iɣ dinna. Ad s-nessiweḍ sslam d ameqqran i At Cbana. Deg At Wertilan. Kif kif, At Cbana, At Wertilan, dinna, dinna, la région-nni, dinna. Tenniḍ-d yiwen n wawal, tenniḍ-d neɛya, mačči mi d-nenna Yennayer, ad d-nawi leḥwal-nni akk iqdimen, tenniḍ-d nebɣa ass-agi yiwen ad d-yawi, ad d-ixdem la technologie-agi, tatiknulujit-agi tamaynut, ad d-ixdem, ad d-imeslay ɣef wayen i ilaqen. Ayɣer? I wacu d-tenniḍ awal-agi? Axaṭer, muqel, il y a l'impact psychologique. Yennayer mačči kan, muqel, tella, yella s Nezmer ad t-nesfugel s tekrabaṭ ass-agi. Nezmer ad nesfugel Yennayer s tekrabaṭ, nezmer ad t-nesfugel s ukaci-nni awraɣ, nezmer ad t-nesfugel ula s ubernus, yelha, lameɛna mačči akk ass yiwet lḥaǧa. Axaṭer aḍfas, aḍfas, ẓer d acu d aḍfas s trumit? L'endoctrinement. Ḍefsen-aɣ aṭas kra n tektiwin. D aḍfas, d aḍfas, yeḍfes s udebbuz, ssden-aɣ allaɣ-nneɣ, u ssden-aɣ allaɣ-nneɣ adday, notre subconscient, allaɣ-nneɣ adday, yessed s kra n tugniwin d kra n tektiwin cemmtent. Ad k-d-fkeɣ quelques exemples. Nwala d akken di ssinima neɣ di tilivizyu, le rôle n uqbayli. Le rôle n uqbayli, toujours yesqewqiw, ur yessin ara ad ihder, yernu meskin, akken yeqqar unat Ḥamid Bilaki, nek meskint ur tessin ara taqbaylit, ur tessin ara taɛrabt. Ayɣer d meskint ur tessin ara taɛrabt? Mačči d meskint. Ur tessin ara tarumit, mačči d meskint. Ur tessen kan taqbaylit, ah ben c'est bon. Tutlayt n tyemmat, tutlayt n tyemmat. N Cacnaq, tutlayt, Muqel, ma tmuqleḍ tikwal, meskin, meskin ur yessin ara tarumit. Dɣa nḥemmel ad neḍs ɣef yiwen ma ad yeɣleḍ di trumit, awi-d arumi-agi izemren ad d-nenṭeq s teqbaylit. Ah, ma yenṭeq s teqbaylit, ad tt-id-nenṭeq bien. Toujours ad d-yawi l'accent-nni-ines, il en est fier. Pourquoi nekkni l'accent-nneɣ yesseḍsay? Yettsetḥi-s. Ur teẓriḍ lmeɛna adday n teḍsa? Muqel netta yecceḍ, nekk ur teccḍeɣ ara. Nekkini ifeɣ-t. Win akken i fi ttaḍsan medden dima atan ukessar. Tfehmeḍ? Donc, di ssinima, aqbayli-nni, ad d-irni casse-croûte harissa, ur d-irni, non. On a toujours ce rôle. Kif kif, di les exemples, meskin, ur yessin tarumit, ur yessin taɛrabt, d meskin. Ḥeqq Rebbi ad ak-tt-id-ḥkuɣ, yiwwas sɛiɣ anejmaɛ professionnel n lxedma. Anejmaɛ-nni ad nejmaɛ nekk d waṭas n yemdanen, ilaq ad hedreɣ. Comme ẓriɣ-ten yakk anwi-ten, ssneɣ-ten, ẓriɣ akk n wi ten-ilan. Lweqt-nni akken kan tuɣal tmaziɣt nationale. Gar-i d yiman-iw, nniɣ-as d leḥram ar azekka, sɛiɣ waqila ameslay sɛiɣ. Nniɣ-as azekka ad bduɣ ameslay s teqbaylit, ad t-kfuɣ s teqbaylit, ameslay n trumit ala, ameslay n taɛrabt ala. D acqirrew, giɣ-t gar-aw d yiman-iw di lemri. Ḥala gar-aw d yiman-iw d Sidi Rebbi. Préparé, heggaɣ cwiṭ, axaṭer c'était quand même, yella wacu i ilaq ad t-id-tiniḍ, mačči d aserwet kan, mačči d lhedra kan. Ilaq awal iweznen. Ilaq awal iweznen, ilaq ad ilin ilugan, il y avait des textes de loi, il y avait des choses à dire, ainsi de suite. Ruḥeɣ, nniɣ-t-id. Hedreɣ saɛa, kfiɣ. D acu hedren wway gar-asen wid-nni? Nnan-as abrid-agi fkan-aɣ-d yiwen d aslaḍ, la taɛrabt, la tarumit. Enfin, mačči d aslaḍ i d-nnan, nnan-d pire. Bɣiɣ ara t-id-iniɣ zdat medden. Nnan-as abrid-agi ceggɛen-aɣ-d yiwen ulac. D abluki i yesɛa deg uqerru. La taɛrabt, la tarumit. Twalaḍ amek? Donc, il y a une image inconsciente, nebna-tt i yiman-nneɣ, nebna-tt d acu-yaɣ. Mi d-yers yennayer, mi d-yers 20 avril, yakk timuɣriwin-nneɣ cuddent ɣer trakna-nni yekcem wakuz, cuddent ɣer rtilat, cuddent s iceqduren yerẓen, yernu cemten, cuddent ar tmaddast-nni n wesɣar, tettwaliḍ-tt-id l'exposition, tezga tedda-d ay aḥbib. Cuddent ɣer tyaẓalt-nni taẓayant. Yelha, yelha belli wannect-agi. Neɛya deg-s. Aẓeṭṭa tura, c'est la machine à coudre. Ini-yi-d d akken tayaẓalt-nni tuɣal c'est une pièce, parce que tella la une pièce. Ilaq ad nessexdem, teqqareḍ-d ilaq ad nessexdem ayen yellan umayen. Il faut moderniser, il faut moderniser. Amutur, tenniḍ-d amutur n tkeṛṛust, tura ilaq ad nessexdem acu i ilaqen. Nesɛa yakk les éléments-nsen, iferdisen i yellan akk deg umutur-agi, llan akk, atnan di tessirt n waman, di tessirt n ssmid. Ad ten-id-nawi, ad ten-nesseqdec deg, ili hder-iyi-d ɣef umutur n ṭumubil ass-agi. Ass-agi hder-iyi-d ɣef tmacint n lexyaḍa. Ass-agi hder-iyi-d ɣef tilivizyu, hder-iyi-d ɣef, wigi d imeslayen n zdat. Ma yella akk ass, mi d-nebder yennayer, mi d-nebder 20 avril, mi d-nebder abɛaḍ n tfaskiwin n tmaziɣt, ad tt-naf tcudd ɣer wayen irkan, d wayen iftutsen, d wayen ifrurin. Xaṭi, ur nesɛi ara, ak-qqareɣ tlata n yinyen. Eh ben, yennayer ilaq ad t-nerr à partir n wass-agi, useggas-a, yennayer ad yuɣal, c'est la journée de vérification de, isem-is, de CO, le monoxyde de carbone. Maca ilaq daɣen, ilaq, aha, ilaq arrac-nneɣ, ilaq ad ẓren ansi d-kkan imezwura, yelha umezruy daɣen, ma newwi-d akk timsal-agi. Xaṭi, ad nemmeslay ɣef wayagi. Ad nemmeslay, ad yaru, mi tayen nenna-t-id. Ur ilaq ara ad inna kan ad nespatini. Ilaq ad nnadi udmawen imaynuten yesɛan sseddu. Amek, d acu l'exemple i d-ttakeɣ toujours di temsalt-agi, xaṭer tewɛer ciṭṭaḥ. Llan kra ḥettben-tt am akkenni d ticlan, ḥeqreɣ-tt neɣ ticlan. Non, non, xaṭi. Tecbeḥ tqendurt n Leqbayel. Mais ass-agi tameṭṭut n Leqbayel mačči s tqendurt, ay aḥbib, akk ass s tjegwa. Cebḥent tjegwa yiwwas deg useggas. Ass-agi tameṭṭut n Leqbayel ilaq-as userwal, ilaq-as, isem-is usebbaḍ, ilaq-as ubaskiḍ, ilaq, akkagi tedda ddunit. Ma yella d hadi tcuddeḍ nekkini ɣer tmeḥremt, ass-agi tameṭṭut tnehher ṭṭiyara, tnehher tamacint, tnehher ṭumubil, attan s micro-ordinateur, attan, pourquoi ad tcuddeḍ ɣer seksu? Toujours ilaq tameṭṭut ad tfettel seksu, neɣ ad tfettel ara seksu. Tura llant tmacinin i ifettlen seksu. Seksu yettnuzu di tḥuna d'abord, akk wi bɣan seksu yaɣ-it-id. Si à chaque fois on fait des calques comme ça, et puis des calques ɣer wayen iqedmen, yeɛya. Dayen, neẓra belli tameṭṭut n Leqbayel tecbeḥ, neẓra belli nesɛa taqendurt, neẓra belli nesɛa aẓeṭṭa, nesɛa taxsayt usendu, mais après, i sya ɣer zdat. Déjà, arraw-nneɣ tura akkagi, ur ẓrin ara d acu d ssendu. Ur teḥṣiḍ ara akkagi? Arrac n wass-agi i yesɛan 10 ans, 11 ans, à 90%, ad ssnen d acu d ssendu, Balak yesla vaguement, je dis bien vaguement, s taɣect n winnat n Yidir. Unag bac ad ak-d-yini d acu d taxsayt, d acu d wa, d acu d wa, on est loin. Atnan da. L'avenir n tmaziɣt atan da, atan dans ces écrans-là, parce que les gens, ils sont accrochés à ces écrans. Ya nekcem tijmuyaɛ-agi, tigrawin-agi timaynutin, ad tent-nekcem s dderz, neɣ neffeɣ. Ur ilaq ara ad nettekki deg usuffeɣ n yiman-nneɣ seg umezruy. Imezwura-nneɣ ddmen-d, teqqarem une enveloppe, teqqarem-as tajellabt. Tajellabt. Ddmen-d tijellabin, banent. Tesɛiḍ tajellabt usefru. Yella wacu ɣ-d-ssawḍen deg-s comme valeur. À nous de chercher la valeur, de perpétuer cette valeur. Ad s-nkemmel aceggeɛ ɣer zdat deg yiwal, d acu ad s-nɛawed tajellabt. Tajellabt-nni deg i tt-id-fkan zik, teqdem, teɛya. Fkan-aɣ-d tajellabt n tmucuha. Di tmucuha, ddant-d des valeurs. Ilaq d'abord ad nrepérer d acu-tent les valeurs-agi, wa sent-nɛawed tajellabt, axaṭer la mission n tmacahut tekfa. Ilaq ad s-nɛawed tajellabt nniḍen bac ad nceggeɛ tabrat-agi ɣer zdat, neɣ mulac dagi kan, neɣ mulac di tsuta-nneɣ ara temmet. Ceggɛen-aɣ-d, par exemple, tamacahut useḥbiber, neɣ muqel, azal, la valeur, useḥbiber ɣef tudert di ccetwa. Seḥbiber ɣef tudert-ik ay amdan di ccetwa, axaṭer yella umihi, yella le danger. Nnan-ak-d belli d taɛwa d iniyen. Ur tettɣimiḍ ara kan deg yiniyen. Ad k-neqqar, la valeur-ines tagi, d aseḥbiber ɣef tudert, faites attention au CO. Parce que le CO, si zik yella, si zik ineqq. Win ur nessizdig ara lkanun xerṣum yiwwas i useggas, ad t-ineɣ le monoxyde de carbone. Maintenant, ikkes lkanun, kksen yiniyen, nesɛa tikuzunin, ilaq tikuzunin ad nxeddem di yennayer. Wagi, c'est un exemple i d-fkiɣ comment on doit moderniser nos coutumes. Sinon, ad mmtent. D aya. Uma mmutent, nemmut. Aseggas ameggaz, ur nettemmat ara. Aseggas aseɛdi, bien sûr, heureusement, heureusement tellam kenwi, heureusement, heureusement tella tira, heureusement nnulfan-d imeɣnasen imaynuten, ɣas ruḥen wiyaḍ ad d-snulfun ijdiden, wagad iruḥen ad sen-nessiweḍ aseggas s ṛṛeḥma, wagad yennekbalen ad sen-nessirem ad d-ffɣen, ad sen-nessirem ad yali wass fell-asen, ad mlilent twaculin-nsen, u ad d-ifk Ṛebbi lxir sɣur-s. Aseggas ameggaz i kečč akked twacult-ik. Tanemmirt a Ḥemmu, ula d kečč aseggas ameggaz, u aseggas ameggaz i kra n win ɣ-d-ittferrijen. Wagi xdem-it-id i baba, tagi, tagi, dédicace. Avec plaisir. S tumert, s tumert tameqqrant. Isem-is akken i baba-k? Buzid. Alors, i Dda Buzid. Tagi, ala, tagi xdem-itt-id i Fuad, i Dda Naṣer, baba-s n Fuad. Alors, i Dda Buzid n At Merzuq. Ah, Merzuq. Ala. I Dda Buzid n At Merzuq. Tagi xdem-itt-id i Dda Naṣer. Yennayer aseɛdi. Baba-s n Fuad. Iḥemmel-ik aṭas. Tinna i Dda Naṣer. Tagi Dda Naṣer, baba-s n Fuad, d anaẓur daɣen-nni, aṭas i d-yexdem. Tagi i Dda Naṣer. Dda Naṣer, ula d netta, aṭas i d-yefka i tmaziɣt. Nessaweḍ sslam, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz a Fuad, twacult-ik. I Dda Naṣer? Netta Dda Naṣer seg At Buyusef. N At Buyusef. Voilà. Aṭas i d-yefka ula d netta. Yennayer aseɛdi. Aya. Ǧamal. Tanemmirt a Dda Ǧamal. Tanemmirt. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Nettemlili aseggas iḍ, ncallah. Mazal ad nemlil. Tanemmirt yakk imeddukal-nneɣ, tanemmirt i Fuad Ayt Crif, netta i d-yessufɣen timlilit useggas-a, am yal tikkelt yettili dagi. Nessaram akken ad neddukel, ad nemlil akken ad nkemmel leqdic ɣer zdat. Ad iniɣ aseggas ameggaz i umeddakel-nneɣ Yeḥya Uhniya, Ɛebdeslam, ula d netta qeddcen akken i temnaḍt n Bgayet. Ad iniɣ tanemmirt i Karim, Farid, tanemmirt i Aksil, tanemmirt i umeddakel-nneɣ Ɛli Yeddu, tanemmirt i umeddakel-nneɣ Mulud Ḥarruz, tanemmirt akk i yimeddukal-nneɣ i la ɣ-d-ittawalen deg unnar, tanemmirt akk wigad i la iqeddcen taṣebḥit tameddit, wigad i yellan di tmurt n Lezzayer, wigad daɣen i yellan di Fransa, bla ma nettu daɣen i Ḥakim Heṭṭar, ula netta ixeddem leqdic ameqqran deg unnar, wigad-agi i la yettazzalen taṣebḥit tameddit. Tanemmirt akk wigad i la ɣ-d-ittaken afus n lemɛawna. Aseggas ameggaz, tagi d timlilit, nessaram seg-kent, seg-wen, akken i ɣ-d-tefkem afus n lemɛawna, akken ad nkemmel ɣer zdat. Nessaram ussan iberkanen ad kfun am ass-agi, nessaram ad nqabel ussan imellalen Nessaram akk wigad i yellan di lḥebs ad d-ffɣen, nessaram akk tiwaculin ad ẓrent tarwa-nsent, nessaram ad tettwakkes tmuḥeqranit, nessaram ad d-iggri liser, ad d-yuɣal liser, ur ilaq ara ad tgezmem layas, ad nqabel ddunit s ucmumeḥ. Aseggas ameggaz.